kautiej lerooj in adwōj, lerooj ḷapḷap Esther, juon kar aō best friend ilo iien ko jeṃaan. Emaroñ in pād ippān ijin koba irooj eṃṃaan in jemān. Im aolepen irooj im lerooj rein ad me rej pād ippād ilowaan ṃwiin. Ikōṇaan lukkuun bar lewōj aō kile im kautiej im kaṃṃoolol koṃ. Im barāinwōt kaṃṃoolol ñan aolepen rikaki rein jemān im kōrā rikaki rein jined me kōj jej jeraaṃṃan kar maroñ in rome kōj ilowaan ṃwiin kōn jerbal in ad. Koṃṃool kōjañjañ kōn ainikien ko ñan community. Kiiō inaaj tok ñan ḷōkatu eo me ear kobaiktok kōj. You gotta keep looking. Ḷōkatu eo jeran Sister Shirley. Kiiō renaaj ba lukkuun ñan Ilo jar ko am. Kaṃṃoolol Irooj bwe eṃōj aṃ ukōt mour eo am. Lukkuun kar target eo. Target eo in. Bwe mour eo ṃokta en mour ko, mour eo aō kiiō rainin. Ekwe, ejjeḷọk men in ij bar kalōkḷọk, bwe lọñiṃ kake Anij en kōjerbal kōj kajjojo. Happy summer. Happy birthday. Ekwe, bar letok bwijin kabbokbok. Ekwe, ṃokta jān ad jake ñan ro jet, ekwe, raar kōṃṃane jidik kōjjeḷā ñan aolep bwe ejako ajri eo nejin Tubuk. Ijin pukot eo āinwōt ajri jekar eo. Ṃokta jān ad bar jar rainin, bar jar rainin. Iaḷ eo ipaake turin ñe, kwōj lo ke ejako ajri eo turin. Ijin pukot eo. Ṃokta jān ad bar jar rainin. Ijin ñe, etal im bōktok jān iban Abij jinen, Abij jemān. 2 and 2. 2.